Чӑваш Енре 3 ҫын суррогатлӑ ром ӗҫсе наркӑмӑшланса вилнӗ. Унта метил спирчӗ пулни паллӑ. Следстви комитечӗн Чӑваш Енри управленийӗ уголовлӑ ӗҫ пуҫарнӑ, тӗпчев пырать. Следстви палӑртнӑ тӑрӑх, чӳк уйӑхӗн 7-мӗшӗнче 20 ҫулти хӗр тата унӑн 22-ри савни тара илнӗ хваттерӗнче ром ӗҫнӗ. Тепӗр кунхине ҫамрӑксем хӑйсене япӑх туйнӑ, вӗсене больницӑна леҫнӗ. Анчах тухтӑрсем вӗсене ҫӑлса хӑварайман. Чӳк уйӑхӗн 7-мӗшӗнче Шупашкар районӗнчи Ишлейре пурӑнакан 30 ҫулти хӗрарӑм юлташӗн ҫуралнӑ кунӗнче те ҫав этикеткӑллӑ рома ӗҫнӗ. Ӑна унӑн мӑшӑрӗ туяннӑ. Хӗрарӑм аптраса ӳксен больницӑна лекнӗ. Тепӗр темиҫе кунран вӑл пурнӑҫран уйрӑлнӑ. Тата тепӗр 36 ҫулти ҫын наркӑмӑшланни те паллӑ. Халӗ вӑл больницӑра выртать. Уголовлӑ ӗҫ материалӗсем тӑрӑх Шупашкар тата Улатӑр хулисенче лицензисӗр йӳн хакпа спирт шӗвекӗсене лайӑх эрех пек улталаса сутнӑ. Ҫак спирт шӗвекӗсенче метанол тупнӑ. Хальхи вӑхӑтра следовательсем ҫак уголовлӑ ӗҫе малалла тӗпчеҫҫӗ, судпа медицина, хими экспертизисем ирттереҫҫӗ. Паянхи кун следовательсем 10 обыск ирттернӗ. Ҫав хушӑра тупнӑ спирт шӗвекӗсене пурне те туртса илнӗ. Следстви управлени граждансене алкоголь продукцисене илнӗ чухне питӗ тимлӗ пулма ыйтать. Алкоголь продукцисене ют ҫын аллинчен мар, ятарлӑ лавккасенчен ҫеҫ туянма ыйтатпӑр. Пӗр литр контрафактлӑ алкоголь 200 тенкӗ тӑнӑ. Ку ӗҫре Шупашкарти пӗр коммерци директорне айӑплӑ тесе шутлаҫҫӗ. Бизнесмена тата унӑн 3 пулӑшуҫине тытса чарнӑ. Уголовлӑ ӗҫе малалла тӗпчеҫҫӗ. Республика кӑларӑм валли Елизавета Зайцева, Сергей Рябчиков.